Уӕ хорз! Эфиры телепроект «Кафт» йӕ куыст байдыдта паддзахадон телерадиокомпани «Иры» каналыл. Ӕмӕ ӕз амонӕг Мамиты Гри. Абон у дыккаг ӕвзарӕн тур. Разӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цалдӕр туры, хауӕнтӕ ӕмӕ финал. Чи бахаудзӕн финалмӕ, чи рамбулдзӕн 100 000 сумы, уый бӕрӕг нӕу, ничи нӕ зоны. Фӕлӕ архайджытӕ тырнынц, тырнынц, сӕ куыст кӕнынц, сӕхи вдисынц, цӕмӕй нӕ тӕрхонгӕнджытӕ сӕ хъуыды зӕгъой ӕмӕ сӕ айсой проектмӕ, ӕви та сӕ ма айсой. Уый ныртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕнис, хайадисттӕ куы байдой хизын ардӕм тӕрхонгӕнджыты размӕ, уӕд. Базонгӕ кӕнӕм ногӕй та нӕ тӕрхонгӕнджыты ӕвӕццӕгӕн сӕ иууылдӕр зонынц. Уыдон сты Бӕценты Геннади, Федеты Валя, Гугутишвили Медея ӕмӕ Ӕлборты Гемир. Иууылдӕр сты легендарон адӕм, иууылдӕр уыдысты Симды солисттӕ, Симды архайдтой бирӕ азты, ныр та бадынц ам тӕрхонгӕнджытӕй ӕмӕ сӕ профессионалондзинад дарддӕр парахат кӕнынц сывӕллӕттӕм. Ныр та байдӕудзысты хайадисттӕ цъусгай хизын ардӕм. Хайадисттӕ сты цӕттӕ, тӕрхонгӕнджытӕ сты цӕттӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ телекӕсджытӕ дӕр сты цӕттӕ. Уӕдӕ бакӕсӕм нӕ фыццаг хайадисӕгмӕ. Цы нын бацӕттӕ кодта фыццаг у тыхсгӕ дӕр гӕнӕн ис кӕна, фӕлӕ хъуыддаг дӕр уый мидӕг ис. Райдыдтам. Тынг хорз, тынг хорз. Нӕ нкъуысгӕ кафт акодта, дыууӕ рухсӕры ссыгъдысты. Ӕмӕ дӕ ном, дӕ мыггаг? Абайты Эрик. Абайты Эрик, нӕ тӕрхонгӕнджытӕ уӕ хъуыды нын зӕгъут, рухстӕ ссыгътат, цы фӕцыдис уӕ зӕрдӕмӕ ацы кафты мидӕг? Дзӕбӕх рӕсугъд рацыдис, рӕсугъд лӕппу дӕр у, дзӕбӕх лӕппу дӕр у, кафгӕ дӕр рӕсугъд кӕны, фӕлӕ фылдӕр кус къахфынсты. Йӕ тӕккӕ сӕрӕй куы рацыдтӕ, уӕд тынг рӕсугъд уыди. Гӕнӕн ис сиргӕ куы байдайа, уӕд нӕ къахфынсты асай, фӕлӕ хонгӕ хъуамӕ кафай къахфынстыл, фылдӕр кус къахфынстыл. Мӕ мастӕй ноджы цыдӕр. Дӕ движениетӕ куы аразыс, нӕ, дӕ сӕр лӕууы иу ран. Во-первых, хъуамӕ дын уа настроение, стӕй дӕ сӕр иу ран лӕумӕ кӕсырдӕм кӕны, дӕ хъуамӕ дӕ сӕр дӕр дӕ къухтӕм кӕса. Бамбӕрстай мӕ? Вот над этим работай и еще выпрям, пожалуйста. Дӕ фӕсонтӕ бынтон дзӕбӕх срост кӕн. Срост кӕ дӕхимӕ дӕ фенӕм. Дзӕбӕх срост кӕн, афтӕмӕй хъуамӕ лӕууай. Плечи вниз, дӕхи срост кодта, фӕлӕ плечи вниз. Хӕуыл кус, мӕн дӕр хатт хуыздӕр уыди ноджы. Геннадий. Цы зӕгъон? Дӕ хъуыды нын зӕгъ, цӕмӕн ссыгътой дӕ рухс? Ссыгътон ӕй. Просто музыка хаты нӕ кафе. Фӕлӕ же, ну, нӕ къахкъухтӕ нӕ уыди. Естественно, мы да предупреждал кӕнин, къахкъухтӕ джыгъмӕ нӕ мӕнг. Уӕд цӕмӕн ссыгътой рухс? Нӕ уыди, ссыгътой. Тынг хорз куыд фӕнды куы уӕддӕр Эрик ис проекты, мах ын арфӕ кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ хатт ма тӕрхонгӕнджыты хъуыдытӕ райсыны ӕмӕ ноджы хуыздӕрӕй дӕхи равдисыны. Ростан? Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕхицӕн хъуамӕ равзарай хореограф. Георгия. Челӕхсаты Георгий Георги арфӕ дын кӕнын, дарддӕр тӕрхонгӕнджыты хъуыдытӕ дӕхӕдӕг дарддӕр кӕндзынӕ. Бузныг проекты дӕм. Ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕн сӕ зӕрдыл дарӕм, нӕ проекты сӕрмагондӕй ӕртӕ туры фӕстӕ хореографтӕ кӕй кусдзысты, сывӕллӕттимӕ кӕй сынывӕрдзысты кӕфтытӕ, ӕмӕ сӕ чи кӕндзӕнис тӕрхонгӕнджыты размӕ, уыдон та сты нӕ хореографтӕ Хуыгаты Диана, Челӕхсаты Георги ӕмӕ Санахъоты Жанна. Ноджы ма нӕ телекӕсджытӕн сӕ зӕрдыл дарӕм, иу хатт дӕр ма нӕ тӕрхонгӕнджытӕ дыууӕ дӕр сӕ разы срухсытӕ ӕмӕ сӕ куы судзой, уӕд хайадисӕг ис проекты. Фыццаг кафӕгы федтам. Загътой сӕ хъуыдтӕ тӕрхонгӕнджытӕ, фӕлӕ бакӕсӕм дыккаг кафӕгмӕ. Уый та куыд равдисдзӕнис йӕхи. Бакӕсӕм ӕм. Дезер хорз, дӕ ном ӕмӕ дӕ мыггаг зӕгъ. Джиоты Ирена. Ӕмӕ нӕм кӕцӕй ӕрцыдтӕ, чи у дӕ хореограф, кӕмӕ кафыдтӕ нырмӕ? Челӕхсоты Георгимӕ. Георгимӕ кафыс. Тынг хорз. Куыд нӕм афтӕмӕй проектмӕ бахаудтӕ, рухстӕ дыууӕ дӕр ссыгъдысты. Ӕнхъӕл уыдтӕ ӕмӕ проектмӕ бахаудзынӕ? Ныфс дӕ уыдис? Ой. Уый ӕй ныр дзурыс, берозмӕ та куыд хъуыды кодтай? Уӕ хъуыдтӕн зӕгъут, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уый бамбӕрстам. Тынг рӕсугъд уӕздан акафыди хонгӕ кафт, фӕлӕ йӕм уыдис ахӕм рӕдыд, йӕ сӕр кафты мидӕг нӕзыл цъусын раст кӕнын уыдис кафты рӕстӕджы. Уый кӕдӕй фӕнды, уӕд ын ӕсти фӕхатын кӕнджыстӕм. Ну просто, когда ты танцуешь, да, сӕр иу ранмӕ къухтӕ ссӕуынц, фӕлӕ дӕ къухтимӕ иумӕ хъуамӕ дӕ сӕр вот взглядом ты должна сопровождать свою руку, понятно? Къухтӕ искӕйсын дӕр се куы кӕсырдӕм зилыс, усырдӕм кӕсай, сӕрӕй куыд фылдӕр. Дӕхи сросткӕ джӕбӕх. Ма нырмӕ уыдӕттӕ нӕ зыдтай? Зыдтон. Ма сӕ цӕмӕн нӕ сарӕзтай? Махон фӕтыхсын. Тыхсынц, тыхсгӕ-тыхсын проектмӕ хауынц. Стыр диссаг нӕм, Ирена, стыр диссаг нӕм хонгӕ мелодамӕ куывдтамӕ, просто хонгӕ ивынц хонгӕ, къахы къахывӕрд, къахывӕрд. Сараза иу хатт, дыууӕ хатт, стӕй исти бӕздондӕр. Тынг рӕсугъд уыдтӕ, тынг акафыдтӕ, уый та ууыл дзурӕг у, проекты дӕ арфӕ дын кӕнын ӕмӕ хореографтӕй кӕй ӕвзарыс? Жаннӕ. Георгийы нӕйы, фӕлӕ Санахъоты Жаннӕйы. Хорз, стыр бузныг проекты дӕ, арфӕ дын кӕнӕм. Фӕлӕ нӕ телекӕсӕг диссаг уый у, ӕмӕ нӕ тӕрхонгӕнджытӕ рухсытӕ ссудзынц, фӕлӕ стӕй уайдзӕфты бын фӕкӕнынц хайадисӕджы. Ӕз сӕ сӕрыл хӕцын ӕмӕ уынын, кӕд ссыгътам рухстӕ, уӕд сӕ ӕппӕлӕм, кӕннод та сӕ ӕндӕрхуызон. Фӕлӕ цы бакӕнӕм, тӕрхонгӕнджытӕ сты тӕрхонгӕнджытӕ, афтӕ у сӕ хъуыды, уый махмӕ нӕ хауы, уӕлдайдӕр та мӕнмӕ. Ӕмӕ бакӕсӕм иннӕ хайадисӕгмӕ, уый та куыд уыдзӕнис, уымӕн ссудздзысты дыууӕ рухсӕр ӕмӕ та уайдзӕфтӕ кӕндзысты ӕви ӕппӕлгӕ. Охстӕн. Де зӕр хорз, дӕ ном, дӕ мыггаг, кӕцӕй нӕм ӕрцыдтӕ, чи у дӕ ахуыргӕнӕг? Дудайты Кристинӕ, Радик Козаев. Дменисӕй. Тынг дзӕбӕх, куыд ын афтӕмӕй дыууӕ рухс дӕр ссыгъдысты, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ды дӕ проекты тыхстӕ ӕви нӕ тыхстӕ, куыд цытӕ кодтай? Тыхст. Тыхст уыдтӕн, афтӕ. Уӕддӕр хорз дӕ мидбылтӕ худыс тыхсгӕйӕ дӕр. Нӕ тӕрхонгӕнджытӕ уӕ хъуыдтӕн зӕгъут? Мӕлныххӕсыдтӕн зонысӕй. Ибон дӕр ма иу чызг кӕсӕй уыди. Хатын ӕз сывӕллон, ну, фӕндыйӕ кафын, нӕ тынг тыхсы. Раст кӕнинаг у бӕрзӕйӕ, сӕрӕй алцӕмӕй дӕр, къухтӕ дӕр афтӕ. Кӕмдӕр дзы зыны, цыма кафын нӕ, фӕлӕ хуыздӕр кусын хъӕуы. Мӕ фӕхатыдтӕн, что ирынӕй горӕты сывӕллӕттӕй нӕу. Мӕ йӕхи аххос уыйас нӕ, сас фӕмбойдӕ амонджыты аххос. Мӕ ӕвӕццӕгӕн кӕнӕ цыдӕр никуыд афтӕ амоны кӕнӕ стӕр у. Мӕ лӕйтхӕны хӕстӕн йын кӕд фӕрӕдыдтӕн ӕмӕ Ӕз нӕ ныххӕсыдаин. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фаст. Конкурсмӕ куы ссӕуай, уӕд хъуамӕ дӕхи басӕттӕ дӕхи хъуамӕ басӕттӕ кӕнай. Ерын хонгӕ кафт тынг зын кафт у. Хонгӕ кафт, мӕнӕ Гено куыд загъта, очереды дам фӕлӕудтӕн цалдӕр азы. Хонгӕ кафт у тыхджын зын кафт. Ме взӕр каф уӕд адӕймагӕн кафт йӕ удхӕссӕг фесты. Ерын хуыздӕр дӕ хъуыди басӕттӕ кӕнын. Ӕз нӕ ныххӕсыдаин, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсыд. Уӕлдайдӕр дӕ сӕр хъуамӕ хуыздӕр бафснайай, хуыздӕр дӕхимӕ базилай. Конкурсмӕ сӕуыс. Ерен горӕдуӕттӕ фидардӕр сты. Мӕ районтӕй дӕр хъуамӕ дӕр искӕй баузӕм. Уымӕн дӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Йен иу дӕр горӕтты куы бакӕнӕм, уӕд хъӕуты дӕр дӕр хъӕуы аразын. Афтӕ гӕнӕн нӕй. Йе горӕттӕгтӕ иу дӕр нал, иуылдӕр исӕм районтӕй. Ӕз дӕр районтӕй дӕр мӕ дискриминаци ма цӕуӕд. Афтӕ нӕ? Тынг дзӕбӕх ды дӕ проекты арфӕ дын кӕнын, уый хорз у. Разы дӕн тӕрхонгӕнджытимӕ, разы дӕн, хъӕуы дӕ бакусын, хуыздӕр, хорз дӕ, рӕсугъд дӕ, хуызӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр, фӕлӕ дӕ хъӕуы бакусын, федтой дӕ, кӕй бӕззыс, кӕй дӕ хорз, дарддӕр та дӕ хъару ӕмӕ дӕхӕдӕг. Хореографтӕй кӕй ӕвзарыс? Радикеттӕмӕ. Жанна. Санахъоты Жаннамӕ бахаудис ацы хорз чызг, бузныг дын, бузныг, сӕрибар дӕм. Ӕмӕ та ӕртыккаг хайад диссагдӕр бахаудис, нырма дзы иу дӕр ӕддейӕ нӕ баззад, цӕмӕн афтӕ уый нӕ зонын. Тӕрхонгӕнджытӕ афтӕ скъуыддзаг кӕнынц, уый хорз у, уый хорз у, ӕмӕ дарддӕр бакӕсӕм нӕ хайадисӕгмӕ. Де зӕр хорз, дӕ ном, дӕ мыггаг, кӕцӕй нӕм ӕрцыдтӕ? Дудайты Виктория, Дменисӕй. Нӕ тӕрхонгӕнджытӕ уӕ хъуыды нын зӕгъут, ам уыдис сӕры зылд дӕр, къухмӕ каст дӕр, фӕлӕ цӕмӕн афтӕ уӕ хъуыды нын зӕгъут? Хорз чызг у тынг, дарддӕр дӕр кафгӕ кӕны кукла хуызӕн тынг рӕсугъд чызг, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн раджы райдыдта кусын. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хореографӕн имӕ цъус зынгонд уыдженис кусын. Мӕ дӕр хатт бафӕлварӕд. Кафемӕ цас цӕуыс? 7 азы. 7 азы кафы, 7 аз дӕр Радикмӕ кафыс, ӕвӕццӕгӕн? Нӕ, фыццаг нын ахуыргӕнӕг Марина уыдис, стӕй Радик. Тынг дзӕбӕх чызг у, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕнӕ иннӕ кӕсы уыдис, уымӕй амӕн пластичный дӕр къухтӕй. И у нее очень хороший высокий подъем. Фӕлӕ много еще надо работать. Мур дӕр нӕу, тӕрхонгӕнджытӕ сымах куыддӕр уӕхӕдӕг дӕр ӕнкъард стут. Ӕнкъард дӕр нӕ кӕны, мидбылхудт кӕны, рӕсугъд чызг, кафын ӕй фӕнды. Дарддӕр кусдзӕнис ӕмӕ проекттӕй фылдӕр цӕудзӕнис. Мах сӕ араздзыстӕм, сымах та кӕндзыстут кафгӕ. Ӕрмӕст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕ кафты хъуыддаг хъуамӕ уа ӕмвӕзадыл, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ телепроект у йӕ сӕйраг хӕс, цӕмӕй ӕппӕты хуыздӕр кафӕг республикӕйы равзарӕм. Бузныг дын, бузныг дын, кӕй ӕрбацыдтӕ, дӕ рӕсугъд кафт нын кӕй балӕвар кодтай. Нӕ ног фембӕлдмӕ, куыд фӕзӕгъынц. Нӕ тӕрхонгӕнджытӕ сӕ хъуыды загътой, кӕй сты карз, лӕмбынӕг кӕй кӕсынц, уый хорз у. Иу хатт ма дзурын махӕн нӕ телепроект у, цӕмӕй равзарӕм ӕппӕты хуыздӕр кафӕгы. Хуыздӕр кафӕг та у кафт йӕ пъланыл куы уӕд. Бакӕсӕм дарддӕр нын иннӕ хайадисӕг цы бацӕттӕ кодтам, уым та хъуыддаг кӕцырдӕм уыдзӕнис. Бакӕсӕм ӕм. Де зӕр хорз, дӕ ном, дӕ мыггаг, кӕцӕй нӕм ӕрцыдтӕ? Джиголаты Арсен, ӕрцыдтӕн Дменисӕй. Гӕнӕнимӕ просто къахкъухтыл слӕууай. Просто слӕу къахкъухтыл. Ерсен слӕу. Ноджы слӕу, слӕ ма тӕссис. Тыхсгӕ ма кӕддӕр дайстой проектмӕ, фӕлӕ Гемир, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Арсен, дзӕбӕх лӕппу дӕ, фӕлӕ дыл кусын хъӕуы бирӕ. Мӕ дӕ пестер зӕгъ, мӕ дӕ сахуыр кӕна дзӕбӕх. Иннӕ хатт мӕ куы рацӕуай, уже хъуамӕ фӕхуыздӕр, къахфындзтӕ дӕхӕдӕг дӕр кус, массажтӕ сын араз, сӕмӕ дын сфидар уой. Дӕхӕдӕг сфӕнд кодтай проектмӕ ӕрбацӕуын ӕви дӕ ахуыргӕнӕг рарвыста? Ахуыргӕнӕг. Ахуыргӕнӕг дӕ рарвыста? Фӕлӕ ма дӕхи нӕ фӕндыди? Мӕхи дӕр фӕндыди, Руслан, ӕз Мӕ хъуамӕ бакуыстаис мӕ дӕ къах-къухтӕ сӕннӕ басамыдта сӕм эсыл слӕууой. Хонгӕ кафт нӕ къах-къухтӕй нӕ фидауы. Рацӕгъгӕ мӕхӕг дӕр уынын, мӕнӕ уыма ахуыргӕнджытӕй кӕцыдӕртӕ куыддӕр хуымӕтӕг цӕстӕй кӕсынц ацы проектмӕ, фӕлӕ нӕ тӕрхонгӕнджытӕ сты фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ уӕддӕр хъавынц, цӕмӕй сывӕллон ма фесафа уыцы хъуыды, цӕмӕй мӕнӕ кафыны хахыл уыма цӕмӕй ма фесафа уыцы хъуыды. Уый дӕр, цӕмӕй ма фесафа йӕ фӕнды, фӕнды, фӕнда йӕ кафын нӕ, фӕлӕ ма рдӕуын куыд загътон, афтӕ зыны сывӕллоныл бирӕ кусын хъӕуы, ӕмӕ йемӕ исчи бакуса, нӕ, мӕ йӕ къахыл слӕууа, зыны сты у хъӕуӕй. Кӕсыран тынг нӕ сӕуы хореографияйы куыст. Мӕ тыххӕй ууыл дӕр ажуры хъӕуы, хицӕн ӕвзӕр сӕхи руководитель. Мӕ зӕгъӕм, хореографӕн зын нӕ уыдзӕнис хуымгонд кафӕгӕн йемӕ исты Зын уыдзӕнис, мӕ ерын водтаг ерын сӕрибар. Мӕнмӕ гӕсгӕ зын уыдзӕн тынг. Хореографтӕ сӕрмагондӕй хайадистимӕ нӕ кусдзысты. Уыдон адон хъуамӕ ӕрбацӕуой цӕттӕ, цӕмӕй равдисой сӕ тых, сӕ цы зонынц кафыной. Хореографтӕн та у сӕ хӕс, цӕмӕй сӕвӕрой уыцы хорз кафджытимӕ постановка. Цӕй, куыдфӕнды куы уӕддӕр дӕ проекты, дарддӕр ӕвӕццӕгӕн хъӕуы дӕхиуыл бакусын ӕнӕмӕнгӕй, уый дын мӕхӕдӕг дӕр дзурын. Ӕмӕ хореографтӕй кӕй ӕвзарыс? Сӕ нӕмттӕ дӕр сын нӕ зонынц. Диана Хуыгаты. Уӕд та ма дын мӕхи ном загътон, ӕдӕй хъуамӕ ӕвиппайды загътаис. Хорз, Хуыгаты Дианамӕ дӕ. Бузныг. Бакӕсӕм дарддӕр иннӕ хайадисӕгмӕ. Уый та ӕвӕццӕгӕн акафдзӕнис хӕххон кафт. Фӕндид мӕ фенын хӕххон кафт. Бакӕсӕм ӕм. Уый, ӕвӕццӕгӕн, цин кӕныс, кӕй бахаудта проектмӕ. Нӕ? Тынг цин кӕнын. Йемӕ нын офтӕ цингӕнгӕ дӕ ном дӕ мыггаг дӕр зӕгъ. Багаты Арина. Кӕцӕй нӕм дӕ? Тбетӕй. Тынг хорз тӕрхонгӕнджытӕ бахъуыдтӕн ын зӕгъут сывӕллоны тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ кафт хорз равдыста. Ирон чызгыл фидауы ӕфсӕрмыгӕнгӕ куы ссӕуы мӕ куы кафы. Рӕсугъд чызг у. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ хореограф Фаня бон бауджын имӕ кусын. Am та куыд ис къухайст, сӕрызмӕлд медея. Дӕртӕджы уыдис, дӕртӕджы нӕ уыди. Просто ей надо поработать много, а из нее получится. Геннадий, ныв кӕнут, фӕлӕ уӕ хъуыды дӕр зӕгъут. Алчидӕр хорз у. Проекты дӕ арфӕ кӕнын, ныр хъӕуы ӕрмӕстдӕр равзарын хореографы. Георгий Мельцевич. Георгий Мельсы фырт, арфӕ дын кӕнын проекты дӕ. Дарддӕр кӕнӕм нӕ проект эфиры телепроект Кафт. Дыккаг ӕвзарӕн тур бакӕсӕм, дарддӕр хайадисӕг цы равдисдзӕнис? Арфӕ дын кӕнын, куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй дыууӕ рухс дӕр ссыгъдысты ды дӕ проекты. Фӕлӕ нын дӕ ном, дӕ мыггаг зӕгъ, кӕцӕй нӕм ӕрбацыдтӕ? Тедеты Илона, Твинасты скъола. Ахӕм федтон ӕз сӕрмагондӕй къухайст дӕр, ахаст дӕр, сӕрызмӕлд дӕр. Уымӕ уый тыххӕй ныххӕцыдыстӕм цъӕхты подиумы кӕимӕ, ковчикӕй кофты. Зрительмӕ цъус кусын нӕ зон, йӕ сӕр иу козила иуылдӕр, дӕ сӕр зылд мохӕн кофы зрителӕн мӕ цъус, просто йӕ бахъуыды кӕ. Мӕ къухтӕ куы исыс, уӕддӕр хъуамӕ фӕхатын кӕной. Ноджыдӕр дӕхи кусны, цӕмӕй бынтон дисы бахойна тӕрхонгӕнджытӕ. Хореографтӕй кӕй ӕвзарыс? Санахъоты Жаннӕ. Санахъоты Жаннӕ, арфӕ дын кӕнын Жаннӕйӕн дӕр ӕмӕ дӕуӕн дӕр, ды дӕ проекты Жаннӕмӕ та дӕ хуызӕн хорз кафӕг ӕрбахауд. Ӕмбал. Ӕмбӕлдзыстӕм хауӕнты. Афтӕ цы нӕ тӕрхонгӕнджытӕ, афтӕ кӕнынц нӕ хайадистӕ, ӕмӕ сӕ ӕз дӕр гыццыл бахъыз кӕнын уӕд ӕндӕр цы мӕ бон у. Дарддӕр бакӕсӕм иннӕ хайадисӕгмӕ. Хъуыддагӕй мидӕг ис ӕмӕ рухстӕ виппайды ссыгътат, мӕ уый дӕр йӕ кафт фӕцис. Цӕмӕн ма йӕ хъӕумӕ дарддӕр кафа? Исты пайда дзы исы? Нӕй. Айстат ӕй. Дӕ ном дӕ мыггаг кӕцӕй дӕ? Кобесты Григорий, ансамбль Ирон. Тӕрхонгӕнджытӕ уӕ рухстӕ виппайды ссыгътат, Уый мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр истӕмӕ ма дарддӕр. Цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыстут? Карчы бырыдис. Хорз лӕппу, мӕ мона фӕндыдис истӕмӕ фенын. Хъыгагӕн ӕви нӕ, фӕлӕ уый нӕ уагӕвӕрд нӕй. Григорийы проекты арфӕ дын кӕнын, кӕй ӕвзарыс хореографтӕй, кӕмӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр хауӕнты дӕхи бавзарай. Хуыгаты Диана. Хуыгаты Дианайы равзӕрста, мах ыл дӕр ныддис кодтам. Дӕн арфӕ кӕнын дӕ проекты. Кӕд ма проект ма тӕрхонгӕнджытӕ исчи мемӕ акафат. Кӕннод цӕугӕ кӕны, уӕд нӕ хизы проектмӕ. Медиа Георгийы чызг саккаг кафын. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд загъта ӕмӕ ӕмдзӕгъд дӕр ӕмбӕлы Медеамӕ дӕр ӕмӕ нӕ хайадисӕг. Хорз лӕппу. Ссыст цъӕхы рухс. Проект стут. Григори. Григори, ама просто какутелс läheb. Хорз лӕппу. Лицеймӕ дӕ нӕ фӕнды ахуыр кӕнынмӕ. Григори афтӕ тынг фӕнди кафын Медеимӕ, ӕмӕ ма йемӕ афтӕ дӕр акодта. Сӕрӕй, фырдиссагӕй уымӕ. Уый хорз уыдис дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Хореограф равзӕрстам, проекты дӕ арфӕ дын кӕнын. Тӕрхонгӕнӕгимӕ акафыдтӕ ӕндӕр моцвӕйы. Дарддӕр дӕ хъарумӕ дӕхӕдӕг. Бакӕсӕм дарддӕр нӕ хайадисӕг нын цы кафт бацӕттӕ кодта. Рухстӕ куы судзӕд, бирӕ кафӕн ницы пайда у. Дӕ проекты, дӕ ном, дӕ мыггаг ӕмӕ кӕцӕй дӕ, уый та хъӕрӕй дӕр зӕгъ. Джиоты Милана, Цъунарӕй. Ахуыргӕнӕг чи у? Дуня Бежановна. Уӕхи, уӕхи кафӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ равдыста, куыд хъӕуы хонгӕ кафын, куыдфӕндӕр мӕ чифӕндӕр бамбарӕд, фӕлӕ равдыста, куыд хъӕуы чызгӕн уӕздан, йӕ къухайст, йӕ сӕрызмӕлд дӕр мӕ афтӕ. Хореограф равзар, кӕмӕ дӕ фӕнды дарддӕр, цӕмӕй проекты архайай? Санахъоты Жанна. Санахъоты Жаннайӕн дӕр арфӕ кӕнын. Бузныг, бузныг, дарддӕр дӕхӕдӕг змӕлдзынӕ. Телепроект «Кафт» хъуамӕ ссара ӕппӕты хуыздӕр кафӕг нӕ республикӕйы ӕмӕ хъуамӕ рамбула 100 000 сомы. Чи рамбулдзӕнис, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ бӕрӕг у, хайадисджытӕ кӕй тырнынц, цӕмӕй сӕйраг бынат бацахсой, фыццаг бынат бацахсой ӕмӕ рамбулой 100 000 сомы. Бакӕсут дарддӕр иннӕ хайадисӕгмӕ. Эльбрус красавиц смотрит сквозь тучи, белой папахе синеву. Этой вершиной снежной могучей налюбоваться не могу. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда, о, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. Снежные барсы, резвые лани носятся быстро среди гор. Бурно по склонам ты выпускаешь воды Кавказа на простор. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда, о, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. А на просторах высокогорных, выше кавказских облаков слышатся песни, песни счастливых наших отважных чабанов. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда, о, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. Къахкъухтыл ма куы слӕудаис. Моментами. Дӕ ном, дӕ мыггаг, кӕцӕй дӕм ӕрцыдтӕ, чи у дӕ ахуыргӕнӕг? Мӕлдзыгаты Аслан, Цъунарӕй, Дуня Бежановна. Дӕ проекты арфӕ дын кӕнын, уый у тынг хорз хабар. Фӕрсынц тӕрхонгӕнджытӕ уымӕ, къахкъухтыл дӕр ма дам куы слӕуыдаис. Нӕ зонын, мӕ пальчик дӕр. Это болезнь сегодняшняя Южной Зонгӕ Осетии, кстати. зонгӕ кӕны, йӕ къӕхтӕ сты пырх. Ну, ныццавта сӕ. Йӕ сӕр рухӕсунта. Иммӕ науажы. Проекты дӕ арфӕ дын кӕнын. Тӕрхонгӕнджытӕ уӕ хъуыдытӕ зӕгъут, уый махӕн сты нӕмӕнгхъӕугӕ. Гемир, фӕнды мӕ дӕ хъуыды базонын сӕрмагондӕй. Мӕ хъуыды афтӕ у, тынг дзӕбӕх лӕппу, фактура дӕр позволяет кафӕгы позор. Фӕлӕ къахфынчытӕ. Конечно, ир рашидта махӕн музыка, ныццагъта мӕ лӕг, мӕхӕты хъуамӕ гӕпп ластан, уый ма кафтаин демӕ, фӕлӕ хъуамӕ сдӕр азардчы, хъуамӕ сдӕр ахӕм музыкамӕ хъуамӕ сӕрай сӕрайӕ мидӕг. Характеры хъуамӕ рахӕссын. Конечно, ир слайдис, мӕ слайд мӕ къахфынчытӕ куы слайдис, сӕсхӕдты хуыздӕр сто раз. Дӕ дыууӕ къух дӕр ныццавтай ӕви ӕрмӕст иу? Иннӕ къухыл лӕусы. Омӕ лофтӕ слӕусы ӕмӕ фенын. Аха, иу къухыл дӕр слӕуды. Дӕр дӕхи сӕттӕг къахфынчытыл. Ирон нӕлгоймагӕн худинаг у къахфынчыл ма лӕууын, афтӕ нӕ? Аваса бабастайс, истахозатты слӕудаис. Цӕмӕн ӕй райстат, уый мӕ фӕнды базонын. Дыууӕ дӕр рухс ссыгътат. Цӕмӕн ӕй райстат? Тынг рӕсугъд лӕппу, тынг рӕсугъд бакастӕн ис, ӕрмӕстдӕр джы нӕ фӕкӕны къахкъухтӕ. Уӕд та бынтон ссыгътаиккат къахкъухтӕ ма дзы куыд Уӕд уже нӕхӕдӕг сыстадӕн. Хорз, дӕ проект арфӕ дын кӕнын ӕмӕ равзар хореографтӕй кӕмӕ дӕ фӕнды. Жанна. Санахъоты Жаннамӕ. Санахъоты Жанна. Жанна Санахъоты дӕ та дӕ проекты арфӕ дын кӕнын. Ӕмӕ бакӕсӕм дарддӕр нӕ хайадисӕгмӕ иумӕ. Дӕ ном, дӕ мыггаг, кӕцӕй дӕм ӕрбацыдтӕн? Пухаты Хетӕг, 12-ӕм скъола. Дӕ проекты арфӕ дын кӕнын. Уӕ хъуыдтӕн зӕгъут, дызӕрдыг кодтат ӕви нӕ дызӕрдыг кодтат, ӕви виппадгӕн загътат, куыддӕр ныхъхъӕр кодта, афтӕмӕй ныххӕцыдыстут ӕмӕ рухс ссыгъдис. Куыд уыдис? Сахаргӕнгӕ рагӕпп ласта, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, фӕсте гыццыл ӕрхаудта йӕ настроение. Ӕрнымӕги. Да. Фӕллойгӕ бакодтай ӕви дӕ кафты вӕрд афтӕ уыдис гӕнӕн ис? Мӕ кафт вӕрд афтӕ уыди. Дӕ кафт вӕрд уыди, цӕмӕй сӕрӕй рагӕпп кӕнай, мӕ фӕстагмӕ сабыргай дӕр ауадзай, нӕ? Хорз, Гемир, дӕ хъуыды дын зӕгъ дӕр. Йӕхи ма бафӕллайын кӕна, уый тыххӕй. Цӕй ма бафӕллайа? Бафӕлладтӕ? Цъус. Цъус. Уӕддӕр та ацы къахфынстӕ. Ир фӕстӕмӕ сырдтой, дӕ къӕхты фынст нӕ лӕууыс. Хабар у. О! Сафтӕ рӕсугъд лӕппу уай. Нал дӕр риссынц. Хорз, ды дӕ проекты арфӕ дын кӕнын, дӕхицӕн равзар хореограф. Хугаева Диана. Хугаты Диана, уӕдмӕ ӕвӕццӕгӕн дӕ къах нал риссӕнис ӕмӕ къахкъухтыл бакусыстут. Арфӕ дын кӕнын. Ӕмӕ дарддӕр бакӕсӕм нӕ дарддӕр хайадисӕгмӕ. Ӕвӕццӕгӕн къахкъухтӕ уӕддӕр фендзыстӕм, мӕн дӕр ныфс ис, тӕрхонгӕнджытӕ дӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй фенӕм къахкъухтӕ. Бакӕсӕм ӕм. Дӕ ном, дӕ мыггаг, кӕцыдӕм ӕрбацыдтӕ? Мӕ ном у Ӕлборты Сабина, ӕрбацыдтӕн ӕз ансамбль Амондӕй. Ӕмӕ дӕ ахуыргӕнӕг? Сослан Сотикович. Тӕрхонгӕнджытӕ уӕхъӕд ын зӕгъут, рӕсугъд уӕлӕдарӕсӕй ӕмӕ йӕм цӕудис хорзӕй. Бакӕсгӕйӕ дӕ тынг рӕсугъд пысулӕн дӕр ӕрмӕст дӕнистӕ. Тагъд ма кӕн, мелодиямӕ хъус, музыкамӕ хъус. Тагъд кӕныс, стӕй зоныс, дӕ движениетӕ куы аразыс нӕ. Ты вот эти движения должна чувствовать. Ты просто их делаешь, вот все, все афтӕ дӕр. Хъуамӕ сӕ хатай, стӕй тагъддӕр кӕныс. Мӕ дӕ движениеты мидӕг дӕр ӕрмӕст дӕ састӕй дӕр, дӕ сӕрӕй дӕр, дӕ сасгомӕй дӕр, фӕлӕ ма къухтӕй дӕр хъуамӕ хатай. Фӕмбӕрстай, къухтӕ бирӕ сӕлдӕр Больше тебе работать надо. Очень красиво и форма, и все, фӕлӕ работать надо много. Дын ez ившидар да заджама внимательно вакус. Шорда мидаг да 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 бақавҷани. Ерин кофесме. Кофта мидаг шоз гицлдар шагарозай. Ясу хыздар. Шавга шавндар. Сылгомог бен алгомог хсан. Кома видилатса кано пахут коп. Ирона кутрини незун. Шет. Фандагулдар. Кома гицл шаксаро гицл шагарозай. Меден адресухтер ጀኒን коф кофт тахо меден да кохо верду ди тенгишта. Ме гицл дар шоз гицл дар ёс расухтер. Ме хави сарос меден меден шорд дар бақавҷа. Хорс? Ӕмдзӕвгӕйау сахуыр кодтой. Мӕн ӕмдзӕвгӕ куыд ахуыр кӕнын наизусть. Нӕ, мӕ тагъд кодтой, тагъддӕрӕй куы ражуримӕ куы фервӕзин. Асте дӕ къӕхтӕ дӕ рахиз къахӕй хъуамӕ. Йын кӕсы хореограф кусджын демӕ, йын уый хъуамӕ амона рахиз къахӕй хъуамӕ адӕмон кӕфтытӕ рахиз къахӕй райдайын. Чи хуызоныс, мӕ къӕхтӕ хъуамӕ макуы хӕццӕ кӕной. Сте хаусы къахсӕфтимӕ мӕнӕ рассагътой. Зӕгъӕм, даргъ къабадыл ирон кӕфтытӕ сты даргъ къаба. Йын адмӕ хатыс къабашы таротджини. Уӕд къӕхтӕ нӕ зындзысты. Къабайӕ вдисси. Мӕ мӕнӕ дӕр рассагътой. Кафт шазгыццылдӕр къахсӕф кӕной ястын хуыздӕр. Нӕйджа хорз чызг дӕ, нӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Нӕ тӕрхонгӕнджытӕ хорз хъуыдытӕ дзурынц, сӕ уайдзӕф дӕр у нывыл, пъланыл куыд фӕзӕгъынц, афтӕ, ӕмӕ сӕ нӕмӕнгӕй хъӕуы райсын ӕмӕ иннӕ хатт хауӕнтӕм куы рхӕццӕ уа хъуыддаг, уӕд уыдонӕй хъуамӕ нӕмӕнгӕй спайда кӕна, ӕмӕ мӕ цы зӕгъынц, уыдонмӕ лыстӕггай кӕсдзысты. Ӕмӕ сӕ куы нӕ саразай, ӕвиппайдыгӕн уыдзӕнис рухс нӕ, фӕлӕ ӕнӕрухс. Фӕлӕ ныр дӕ проекты арфӕ дын кӕнын. Равзар хореографтӕй кӕмӕ дӕ фӕнды? Мӕн фӕнды Санахъоты Жаннамӕ. Санахъоты Жаннамӕ бахаудис Сабина. Арфӕ дын кӕнын. Гӕнӕн ис ӕмӕ Ӕлборты Гемир мемӕ ракафа. Гемир дӕр Уӕддӕр дын уазал уыди. Зӕрондырдӕм ӕскафын. Дӕхи ма фӕхудинаг кӕй бӕсты. Нормально, лонга Гемир. Вот так. Вот так. Дӕхи срастгӕ, Гемир. Гемир. Цы ис ирон кафтӕй рӕсугъддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕй ӕндӕр кафт, кӕцы ис абарӕн ирон кафтимӕ. Симд, хонгӕ, уыдонӕй уӕздандӕр, уыдонӕй рӕсугъддӕр нӕй. Сабина, ды акафыдтӕ нӕ тӕрхонгӕнджытимӕ сӕ иуимӕ, нӕ легендарон Гемиримӕ. Уый дӕр ӕнтыст у. Арфӕ дын кӕнын ды дӕ проекты. Тынг хорз, тынг хорз. Дарддӕр бакӕсӕм нӕ проекты. Чи рахиздзӕнис хайадистӕй ӕмӕ цы равдисдзӕнис, цӕмӕй тӕрхонгӕнджытӕ зӕгъой, уойы ӕмӕ йӕ айсой проектмӕ. Бакӕсӕм ӕм. Тынг хорз уыдтӕ, дыууӕ рухс дӕр ссыгъдысты, уый та нысан у ӕмӕ ды дӕ проекты. Фӕлӕ уал ын дӕ ном, дӕ мыггаг зӕгъ ӕмӕ нӕм кӕцӕй ӕрцыдтӕ? Мӕ ном хуыйны Гуыбиты Виктория. Ӕрцыдтӕн ансамбль Иронӕй. Тынг хорз, дӕ ахуыргӕнӕг та, ӕвӕццӕгӕн... Диана Леонидовна. Хорз, тынг хорз. Уӕ хъуыдтӕн зӕгъут ацы хорз кафӕгы тыххӕй. Уый дӕр уый хъуаг у ӕмӕ сценӕмӕ змӕлдтытӕ аразы, аразы, сахуыр сӕ кодта ма афтӕ мӕ гыццыл чызг уырын уымӕн дӕр хъуамӕ сараза, фӕлӕ дарддӕр фенджыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иннӕ куы ахизой хадон проектмӕ, мӕ сыл хореографтӕ куы кусӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕндӕрхуызон суджыстӕм нӕ рухс. Ойрысын дӕттӕм уыш фадат. Хореографтӕй дӕ кӕцыимӕ фӕнды дарддӕр проекты хайад исын, цӕмӕй дын амона, цӕмӕй уа дӕ хореограф сӕрмагондӕй? Хугаева Диана Леонидовнаимӕ. Тынг дзӕбӕх, афтӕ дӕр ӕй зыдтам иуылдӕр. Тынг хорз сывӕллӕттӕ нӕм ис иуылдӕр цӕуынӕм, кафынмӕ рӕвдз сты, фӕнды сӕ кафын, уый у сӕйраг, цӕмӕй фӕнды адӕймаг кафын. Дарддӕр та сӕ тӕрхонгӕнджытӕ ӕвзарынц, уынынц сӕ ӕмӕ сын уый темӕ дзурынц тынг ахсджиаг хъуыдытӕ, кӕдон ӕнӕмӕнг хъуыддаг сты кафӕгӕн. Уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц азты чи фӕкуыста нӕ паддзахадон ансамблы, уымӕ ӕвӕццӕгӕн ис бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ нӕ хӕлӕг кӕнынц. Парахат сӕ кӕнынц дарддӕр ӕмӕ дарддӕр мах кӕнӕм нӕ проект Кафт. Бакӕсӕм иннӕ хайадисӕгмӕ. Де зӕр хорз. Сымахӕн дӕр. Ды дӕ проекты куыдӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй рухстӕ дыууӕ дӕр ссыгъдысты. Уый куыд дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Тынг. Цас тынг? Бирӕ. Тынг дзӕбӕх мах дӕр цин кӕнӕм демӕ. Ӕвӕццӕгӕн ды дӕ нӕ ӕппӕты чысылдӕр хайадисӕг нӕ проекты нырмӕ. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй. Ӕмӕ дӕ ном дӕ мыггаг нын зӕгъ. Тедета Аделинӕ. Ӕмӕ нӕм кӕцӕй ӕрцыдтӕ? Знауырӕй. Знауырӕй дохыргӕнӕг та чи у дохыргӕнӕг? Рычкова Людмила. Гемир кӕдгӕнӕн исадын дӕ хъуыды зӕгъ, ацы гыццыл чызг куыд кафыдис, куыд сырӕхстис? Тынг дзӕбӕх акафыдис, молодец. Бамбӕрстон фӕлӕ цӕмӕй комплименттӕ райхъуыса ӕмӕ сывӕллонӕн ӕхсызгон уа, хауи тыххӕй ӕрмӕстдӕр. Дзӕбӕх чызг у, рӕсугъд чызг у, кафгӕ дӕр дзӕбӕх кӕны. Сегасы гыццыл дӕр. Геннадий дӕ хъуыдымӕ тынг цымыдис кӕны. Кӕсӕвид ма хиза хореограф номӕн цъус фӕзындӕр уыдзӕни. Цъус къӕбыл, цъус гӕпп-гӕпп кӕны сафтӕ, цъус афтӕ. Эльма гицелу гицел. Постарайся, цӕмӕй афтӕ, ну, уӕздандӕр афтӕ ма фӕхатыдтӕ, фӕхатыдтӕ, чи мӕ фӕдызӕрдӕ. Хо къӕбыл. Гӕпп-гӕпп кӕныс, постарайся ма гӕпп. Гыццыл чызг уымӕ тынг тыхсти, фсӕрмы кодта, тыхсти конкурсы, телевизор ӕм кӕсысты, молодец. Ростӕй зӕгъ, тыхстӕ ӕви нӕ? Ой. Ӕмӕ хорз, ды дӕ проекты арфӕ дын кӕнӕм ӕмӕ равзар хореографтӕй сӕ иу Хуыгаты Диана, Чилӕхсаты Георги ӕви Санахъоты Жанна? Хуыгаты Диана. Хуыгаты Диана. Ноджыдӕр дын арфӕ кӕнын, исты дӕ фӕнды зӕгъыны? Сӕйраг дӕ проектыл ӕмӕ ма дзы дзурын цы пайда у? Хорз, сӕрибар дӕм. Ӕмбӕлдзыстӕм хауӕнты. Афтӕ уыди ӕппӕты чысылдӕр хайадисӕг нӕ проекты нырмӕ. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй. Ӕмӕ дарддӕр бакӕсӕм, цыма нын ӕрцӕттӕ кодтой нӕ хайадисджытӕ цымыдисонӕй. Бакӕсӕм сӕм. Тархъӕды бӕлас кӕлын нӕ комы хой, Ой, ӕмӕ кӕлын нӕ комы хой. Кокала уӕддӕр хъӕды кӕронмӕ хой, Ой, ӕмӕ хъӕды кӕронмӕ хой. Нанайы буц чызг чындзы нӕ комы хой, Ой, ӕмӕ чындзы нӕ комы хой. Кокома уӕддӕр хъӕуы кӕронмӕ хой, Ой, ӕмӕ хъӕуы кӕронмӕ хой. Горӕты файтон кареты хуызӕн хой, Тӕхуды йӕ уым цӕуынӕй бафсӕд хой. Мӕнӕн мӕ уарзын кафеты хуызӕн хой, Тӕхуды йемӕ цӕрынӕй бафсӕд хой. Де зӕр хорз, кӕцӕй нӕм ӕрцыдтӕ, дӕ ном, дӕ мыггаг? Уанета Агуындӕ Хуыцъе. Рухсытӕ баззадысты, куыд уыдысты, афтӕмӕй хицӕнӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хъуыдытӕ мӕм ис ацы кафты фӕдыл. Кафгӕ тынг хорз акодта, фӕлмӕн, тынг дзӕбӕх акафыдис. Фӕлӕ мах лицеймӕ, допустим, сывӕллӕтты куы исӕм, уӕд дзы ис фактура. Ма хауи нӕмӕнгӕй ома ӕххӕст цӕуа. Хатыр бакӕ, хорз чызг дӕ тынг, тынг хорз акафыдтӕ, уӕздан, тынг рӕсугъд. Фӕлӕ эрен хореограф демӕ куы куса, уым костюмтӕ хъуамӕ скӕнат. Сыдӕр нюанстӕ джис хошыронмӕ. Стӕй уыдон тыхсысты, мӕ зӕгъджысты, мӕнӕ рахъост кӕнджысты. Хатыр бока. Тынг рӕсугъд кафыс, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсты. Шы къухайст, шы внимание, все чувствуешь танец. Фӕлӕ растаймӕ бамбар, ну, все-таки для танца на сцене, нӕ, ӕддӕр гыццыл хъуамӕ. Ой, мӕллӕгдӕр, ой. Вӕццӕгӕн ӕй бамбӕрста йӕхӕдӕг дӕр. Куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр у тынг рӕсугъд чызг, тынг рӕсугъд кафт акодта. Уӕздандзинад дӕр ӕм ис зыныл. Ӕмӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй дӕм дис сӕйраг, цӕмӕй хайад райсай. Дӕ хъуыдытӕ ма нын зӕгъ. Бузныг. Ӕз ӕнӕфсидӕйддӕр пакеттӕ федтон чызджыты нӕ. Ӕз джамӕ рӕуӕгдӕр чызг нӕ федтон, тынг рӕуӕг у. Кафты мидӕг тынг рӕуӕг хатыйхи. Иннӕ чызджытӕ дӕр афтӕ кой кӕд вообще тынг уӕд. Тынг рӕуӕг хаты чызг сценӕ лихи. Тынг хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыды бамбӕрстай ӕмӕ ӕрмӕст ӕмбаргӕ нӕ, фӕлӕ ма афтӕ бакӕндзынӕ, цӕмӕй сӕм иннӕ хатт куы ӕрбацӕуай, уӕд сӕ дисы ныппарай, дисы ныппарой ӕмӕ афтӕ зӕгъой, искӕнӕй ӕвиппайды дын цӕмӕй радтой сӕйраг фыццаг бынат. Афтӕ-иу бакӕн. Хорз, бадзырдтам. Стыр бузныг, кӕй ӕрбацӕмӕн, кӕй балӕвар кодтай дӕ рӕсугъд кафт. Ӕмӕ мах та нӕ проект дарддӕр кӕнӕм ӕмӕ бакӕсӕм дарддӕр дын нӕ хайадисӕг цы рцӕттӕ кодтам. Куыд уыдзӕнис дарддӕр йӕ хъысмӕт нӕ проекты? Ахиздзӕнис ӕви нӕ, уый ныртӕккӕ фендзыстӕм. Дӕ ном, дӕ мыггаг, кӕцӕй нӕм ӕрцыдтӕ? Богаты Аманда, Джерибайӕ. Цӕг, кӕмӕ кафыдтӕ, чи уыд ахуыргӕнӕг? Диана Леонидовна. Дыууӕ рухс дӕр ссыгъдысты, уый та нысан кӕны мӕ ды дӕ проекты. Бамбӕрстам ӕй, уӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыдис, йӕ кафт дӕр ын иуылдӕр федтам. Валя, уый цы нысан кӕны Валентино? Мӕнӕ дзы нӕ сурыны мигътӕ. Мигътӕ, мигътӕ. Дӕхи хъуынтӕ чызг. Ой. Або фӕстӕмӕ сӕппар, фӕстӕмӕ. Фӕддӕр мӕ фӕнды уӕ хъуыдытӕ зӕгъын, зӕгъут ын уӕ хъуыдытӕ. Ушы рӕсугъд улыбка, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыди. Йӕ хъуынтӕн дӕр ӕмӕ йӕ бахудтӕн дӕр уыд даринаг, стӕй рӕсугъд кафт тыхджын. И минус дӕр не ссардтон. Ӕз ссардтон. Ӕз минус ссардтон, мӕнӕ дӕ къухтӕ ма мӕн афтӕ цыдӕр. Мӕнӕ йын афтӕ хъуамӕ къухтӕ. Ам хъуамӕ, ам хъуамӕ цыппар къухы хъуамӕ уа, мӕн афтӕ. Уымӕн ӕмӕ ам ӕлхъывд уыдысты къухтӕ дӕр. Бынӕтты алцыдӕр у хорз, тӕхджы хорз уыди. Арфӕ дын кӕнын дӕ проекты ӕмӕ хореограф равзар дӕхицӕн дисынӕ ныппар, кӕй равзардзынӕ. Йӕ ном дӕ ферох и ӕви хъуыды кӕныс? Хуыгаты Диана, Челӕхсаты Георги ӕмӕ Санахъоты Жаннӕ. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ гӕнӕнимӕ тӕрхонгӕнджытӕ зӕгъой, хореографтӕ ын зӕгъой, уагӕвӕрды фыст ис. Мӕн фӕнды, цӕмӕй Чилӕхсаты Георгимӕ бацӕуа. Диана уже Разы дӕ нӕ тӕрхонгӕнӕгимӕ? Уе. Челӕхсаты Георги, арфӕ дын кӕнын. Дарддӕр архайдзынӕ. Тынг хорз, стыр фыдӕбӕтты фӕстӕ нӕ хайадисӕг равзӕрстой йӕхицӕн хореограф ӕмӕ йын арфӕ кӕнӕм. Бакӕсӕм дарддӕр нӕ хайадисӕг махӕн цы рцӕттӕ кодтам, уый та кӕм ахиздзӕнис? Дезар хорз, ды дӕ проекты куыдӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй дыууӕ рухс дӕр ссыгъдысты. Сӕрӕй дӕр дӕ хуыз ахӕм уыдис, мӕ цымӕ йӕ зыдтай мӕ проекты уыдзынӕ? Мӕ бонтӕ хорз. Ӕнхъӕлудтӕ мӕ дӕуӕй сысты ӕви тыхстӕ, мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕ, цӕмӕй зӕгъӕм Геннадий ппӕты фӕстагмӕ сыгъта рухс, тарстӕ, тыхстӕ, куыд уыдис? Тыхстӕн уый. Мадӕл цӕмӕн нӕ зынди? Уый та хуыйны профессионализм. Дӕ ном дӕ мыггаг нын зӕгъ, кӕцӕй нӕм ӕрбацыдтӕм, чи у дӕ ахуыргӕнӕг? Ӕз дӕн Бибылты Диана, кафын ансамбль Ирон-ы. Тынг хорз. Зӕгъут ын ӕддӕр уӕ хъуыдытӕ, барӕвдаут ӕй уӕ хорз ныхасӕй. Тынг зӕрдӕбынӕй фӕкастыстӕм, нӕхъӕнӕй акафыди кафт, кафгӕ кодта. Стыр бузныг ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ноджы сӕ хореографтӕн Дианӕн тынг хорз кусы, хорз поколени хъомыл кӕны ӕмӕ уый дӕр цъус хъуыддаг нӕу. Чызг у сӕттӕ кафӕг тынг хорз. Нартӕн ма уыди ӕвцы ныхас. Мӕнӕ цы ныхас загътон, ӕй, значит, Нарты нам уырыссагау афтӕ. Нарты нам танцевали симд, и боги смотрели на них и любовались. Любовались. Не наблюдали, просто любовались над ними, как они танцуют. То есть ты хочешь сказать, и бог? Не, я вот наподобие авто. Я тоже Я тоже любовался и кофтом. Уӕ дӕр кафты хуыцӕуттӕ стут ныртӕккӕ, ӕмӕ уӕд ӕндӕр куыд Нартӕ ӕмӕ хуыцӕуттӕ. Тынг хорз ды дӕ проекты ӕмӕ равзар дӕхицӕн хореограф. Дисы нӕ бафтау, кӕй равзардзынӕ. Хуыгаты Дианӕ. Проекты дӕ, дӕ равзӕрстой дӕ, равзӕрстой дӕ. Ӕмбал дӕ. Хауӕнтӕ ӕмбӕлдзыстӕм. Уӕдӕ бакӕсӕм дарддӕр хайадисӕг, кӕцы абоны ӕвзарӕн тур ӕрлӕууын кӕндзӕнис ӕмӕ мӕ ныфс ис, ӕмӕ йӕ хорз кафтӕй, йӕ уӕздандзинадӕй нӕ абоны тур куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕнис. Бакӕсӕм ӕм. Ахӕм кафт фӕстӕ мӕн дӕр фӕндыд, цӕмӕй мӕн афтӕ ӕрлӕууон. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ йӕ бафӕрсон, йӕ ном, йӕ мыггаг ӕмӕ чи у йӕ ахуыргӕнӕг. Гӕззаты Арсен мӕ ном, мӕ кафын та Хуыгаты Диана, ансамбль Ирон. Тынг хорз. Дыууӕ ӕфсӕры нысан кӕны ӕмӕ Арсен ис проекты. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ кафт уыдис нывыл, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕ телекӕсджытӕ дисы бафтыдта Арсен, куыд нӕ уыдис ныфс, афтӕ. Арсен, къахкъухтыл дын зын нӕу кафын? Нӕ. Къахкъухтыл рагӕй кафыс ӕви мӕнӕ сӕрмагонд проектмӕ бацӕттӕ кодтай? Иоз. Иоз къахкъухтыл кафыс. Цы фау ис ӕрхӕссӕн Арсенмӕ? Арсен, ноджыдӕр ма тагъд кӕн, стыр сагма, стыр, стыр сагма. Ӕхсӕв. Цъус, цъусдӕр. Стӕй дӕр-иу, дӕр-иу. Мӕнӕ дӕ чи у дӕ майка, ул фӕстӕдӕр хъуамӕ хӕсдӕ. Ӕмӕ лӕг ер-иу, ер дӕр-иу дӕ фена лӕг дӕр-иу. Ерын дӕ бон у ма сирай. Или какуты ма, окей, Арсен. Просто на, просто на фӕнды ӕмӕ какуты слӕмӕ просто сирай. Або куыд асидзи. Сиргӕ рампта пата рампта. Та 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 та. Вот так. Молодец, молодец. Хорз фӕлтӕр рӕзы, хорз фӕлтӕр рӕзы нӕ каф, нӕ кафджытӕн. Кахизой дын дӕр искуы сӕ кафтӕй, уӕд мӕнӕ ахӕм фӕсивӕд. Хорз у, хорз у. Ӕмӕ хореограф кӕй ӕвзарыс? Хуыгаты Дианӕ. Афтӕуын. Хорз, тынг хорз. Равзӕрстай хореограф, ды дӕ проекты арфӕ дын кӕнын. Уӕдӕ федтам нӕ хайадисты се ппӕт дӕр. Бирӕтӕ дзы ахызтысты конкурсмӕ, дарддӕр проекты сӕ куыст кӕндзысты, хауӕнтӕм ахызтысты. Уыдон уыдысты дыууӕ къуыри фӕстӕ. Нырма нӕм Розӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕртыккаг ӕвзарӕн тур. Фӕлӕ ныр та фенӕм, хайадистӕ чи сты, чи кӕмӕ бахаудис, уыдон нӕмӕнгӕй хъуамӕ базонӕм, фӕлӕ ӕдмӕ мӕ фӕнды тӕрхонгӕнджытӕм нын рухс раттут. Джиоты Сослан. Ӕмӕ сӕ фенон, сӕ мидбылтӕ худынц ӕви нӕ. Уый та ууыл дзурӕг уыдзӕнис, куыд ӕнтысджынӕй ацыдис абон нӕ ӕвзарӕн тур. Куыд уӕм кӕсӕм, рӕзынӕм фӕлтӕр, кӕцы сомбон нӕ ансамблтӕм бахиздзысты ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ куыст кӕндзысты ӕцӕгӕйдӕр кафты домӕнтӕм гӕсгӕ, ирон кафты домӕнтӕм гӕсгӕ Медеа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм и тынг дзӕбӕхтӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ иудӕр цы дзӕбӕх, фӕлӕ джиз кӕсытӕ сагӕй дӕр, кофгӕ дӕр кӕнынц, ӕмбаргӕ дӕр кӕнынц. Мӕ уыдысты дзӕбӕх кофджытӕ фидӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ ахуыргӕнджытӕ чи сты, уыдонӕн уӕлдай бузныг, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ сӕ ахуыргӕнӕг куы нӕ бацӕттӕ кодтаид, уӕд ӕрбацыдаид ӕмӕ ахӕм хорз сывӕллонӕй фӕлӕууыдаид, фӕлӕ дзы мах нӕ федтаиккам хорз кафӕг. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн бузныг ӕмӕ сын ӕмдзӕгъд ракӕнӕм. Дарддӕр нӕ телепроект йӕ куыст кӕны, ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ мах базонӕм, чи ахызтис хауӕнтӕм. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сценӕмӕ дӕр рахизой. Зӕгъӕм, хореограф Челӕхсаты Георгимӕ рахызтис абон ӕртӕ адӕймагы, ӕртӕ хайадисӕгы, Абайты Эрик, Багаты Арина ӕмӕ Багаты Аманда. Уыдон сты Георгимӕ чи ахызтис, уыдон. Дарддӕр Хуыгаты Дианамӕ чи ахызтис, Джиголаты Арсен, Кобесты Григорий, Пухаты Хетӕг, Губиты Вика, Тедеты Аделина, Бибылты Диана, Гӕззаты Арсен. Уыдон сты Хуыгаты Дианамӕ чи ахызтис, уыдон. Санахъоты Жаннамӕ ахызтис Джиоты Ирена, Дудайты Кристина, Тедеты Илона, Джиоты Милана, Мӕлдзыгаты Аслан ӕмӕ Ӕлборты Сабина. Се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын, мӕнӕ сты хам, фенӕм сӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ацы хайадистӕй дӕр чидӕр суыдзӕнис фыццаг бынат чи бацахса телепроект кафты, уый. Чидӕр цӕудзӕнис 100 000 сомы чи рамбула, уый. Мах ӕй нӕ зонӕм, ничи ӕй нӕ зоны, ӕрмӕстдӕр ӕй нӕ бон у зӕгъын ӕмӕ хайадистӕн сӕхи къухы ис алцыдӕр, дарддӕр уӕ куыст, абон уын тӕрхонгӕнджытӕ цыдӕриддӕр загътой, уыдон хъуамӕ райсат ӕмӕ уыцы хъуыдытӕм гӕсгӕ уӕхи фӕхуыздӕр кӕнат. Хауӕнтӕм ахызтыстут, уым ӕндӕрхуызон уыдзӕнис, уым карздӕр уыдзысты. Тӕрсын уӕ нӕ кӕнын, фӕдзӕхсгӕ уӕ кӕнын. Ӕмӕ сӕрмагондӕй бузныг зӕгъӕм ахуырады министрадӕн, кӕнын баххуыс кодтой, цӕмӕй проект рауайа, цӕмӕй проект нывӕл уа, ӕмӕ горӕты администрацийӕн дӕр стыр бузныг зӕгъӕм иууыл иумӕ. Уӕдӕ телепроект Кафт ӕмӕ дыккаг ӕвзарӕн тур абон фӕцис йӕ куыст. Бузныг, бузныг, кӕй нӕм кастыстут. Сабаты ӕмбӕлдзыстӕм изӕры фарасахатыл.